Республикада хакас тілін ӱгренчеткен олған санын чылдаң чылға ӧскірерге кӱстеніс иділче. Че аның ӱчӱн специалисттер читкіҷе поларға кирек. Олған садтарында паза школаларда хакас тілін сағам 454 кізі апарча. Чиит улус ӱгредіг учреждениелерінзер килбинче, оларның саны 11 ле процентке читче. Ӱгретчілернің 38 проценті 25 чыл азыра тоғын салған. Таңдағызынаңар сағыссырап, ӱгредіг министерствозы кадрлар суриина улуғ хайығ айландырча. Хакас тілінің ӱгретчілерін тимнирче, оларны кӧргілепче. Мының алнында Ағбандағы ӱгретчілер колледжі чахсы хабазығ пирҷең. Пастағы класстарға устарны тимнеҷең. Ол тоғыс амды тохтадыл парған. Пу киректі Харатастағы механика-технологический техникум алып алды. Аның пу тоғысты апарарға прай оңдайлары пар. Харатастағы техникумда пастағылығ класстарда ӱгретчілерін тимнирі опыты пар. 2016 чылда ікі группа, договор хоостыра ікі группа азылған. Пӱӱл выпускниктер, дипломнар, пастағылығ класста ӱгретчізі квалификациялығ диплом алғаннар. Хазна сыныхтығ комиссия оларның дипломнарын махтааннар. Выпускниктер пӧзік син кӧзіт пиргеннер, піліс качествозы 100 процент. Харатастағы техникумны тоосхан соонаң чиит специалисттер пастағы класстардаң тоғынарлар. Че ӱгредіг министерствозы пу тоғысты алғыдыбызар чарадыға килген. Олар хоза хакас тілін апарарлар. Андағ устарны программа хоостыра наа ӱгредіг чылында пастағызына тимнеп пастирлар. Пу кирекке республика бюджетінде ӧнетін ахча кӧріл парған. Пір группа алалар, 25 студенттер. Ол программа, ол техникумзар піс хығырчабыс 11 классты тоос салғаннарын. Ӱгреніс тус 2 чыл, 11 ай. Паза студенттерге, хайзылары Харатаста чуртабинчалар, общежитиеде тикке орын пирілче. Кічіг палаларның теелізер оларны хакас тіліне ӱгредер сағыс кӧңніліг чииттерні Харатастағы техникумда ӱгренерге хығырчалар. Пічіктер 25 августха читіре алылчалар. Мында тикке ӱгренҷең 25 орын кӧріл парған.